Ta' mon ta' beri apresiasi, bârâmma. Can ta' sokkor ka Allah, mon ta' sakalangkong ka orèng sè menyebabkan datangnya nikmat. Tao marèna. Kok ghi' pinda. Bacaan, tapè jhâ' orèng tokang pidato, nyaman ta' nyaman, yâ pagghun abhânta, Ustaz. Sapa? Ta' nyaman, molèya. Kan èman, kè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tapè, lha nèka, ta' anu, ta' pidato ro ta' pegghâ. Mon pegghâ, ghuru sè ngolanga polè dhiyâ, adhu, apa la kowa. Manèka ada anu nèka, ada apa namanya, ada gangguan sè, alhamdulillah, sakalangkong. Ojhân ta' toron, alhamdulillah. Barokah panèka. Arèya, obbhârna. Apa rèya, dan? Jhâ' ta' tao jhâ' nyarang. Arèya apa rè? Sanggup aroko' deh, jhâ' rèng kan. Yâ, karèn bâu nè kèdhing kèko. Jhâ' bâk, anu, bâk bing-bring-bing kolè dina. Kan berarti udah haddem. Alhamdulillah. Aduh, ya Allah. Sukses ajunan mabâdâ pangajiân. Alhamdulillah. Lebur, ghi? Lima kok molèya. Alhamdulillah. Lè, bârâmpa mennit, Lim? 55. Sip, yo. Ta' gresek, ghi. Sajjhâm korang 5 mennit, ta' gresek, ya? Mennang, jhâ' ghun ngèdingngaghi. Ya, ta' gresek. Sabânta wi padâ lesso, ghi. Kèng ta' gresek, tan. Apa tan? Anu, padâ bân nganu, aroko' menteng nyaman, ta' gresek, temmo sepak, deh. Ini kira, apidato ini kira. Son nyaman. Alhamdulillah. Lah, ka'dinto, ghâdhuwânna majlis, kan, son. Abba. Insyaallah. È kamma teknisina, Bib? Ka'dissa' la karo orèng. Ya Allah, ajhâr kamma sampèyan, Tad. Insyaallah, sèpa', Tad, sampèyan, Tad. Onjhâng, kè. Promosi, rèya. Arè endorse, rèya, kana? Endorse, rèya. Endorse, rèya. Weh, onjhâng. Ya, ya, kor jhâ' ngonjhâng. Pangocanin majelis kana' pas gratisan, mettowa. Ghân nyabâ son bhâi la nyo'-nyo'. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, artinya apa? Kaulâ bân panjhennengngan sènga' majelis panèka lanjuttaghi. Lanjuttaghi. Mandhâr terrosa barokah. Mandhâr terrosa manfaat. Kaulâ bân ajunan ghu' lagghu' mon matè, ta' langkong. Kaulâ bân ajunan mon matè, dhâri terrossaghi bân na' poto. Habaib, ka'dinto Habib, ka'dinto Habib Haidar, terrosa sehat. Apa? Lesso. Mon ta' kèng niat pen-ngopènè masyarakat, arapa jhâ' jhân-ojhân nè? Ta' ngètekka ka sèlèmot rowa. Apa iyâ sèlèmot rowa, masa ta' ngartè yâ, iyâ. Sèlèmot rowa, nambâi ommat, kan. Yâ, mangkèn nè pas ghi' entar ka pangajiân, nga' empèyan pas ju'-toju' kèya. Jhâ' bânnè toju' ka korsè. Apa jârèya marèn jâgâ, jârèya padâ bân head empèyan. Sala becca, wah. Ajâr, apa elo marèn, elo jâgâ jârèya marèn. Pas foto, ta' lèrèng lebur. Pas ngoca', terbos kena. Tapè anapa empèyan hadir ka ka'dinto? Oh, anapa empèyan hadir maksa kèng terro semma' ka Kanjeng Nabi? Paparèngan apa? Al khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah. Kebaikan itu semuanya itu bersumber sejauh mana kedekatan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang bisa saya sampaikan. Bah, ghulâ kamassakè, yo. Banjâr yang mana? Kira kan nyaman, wae di sebelah, te' dântè'an engko', yo. Mawak polo ra pidato, kan ghulâ terro padâ dhâddhiyâ suami siaga. Sè pas mella', sampèyan, Mas. Anda iyâ rowa. Polana ghulâ la parotangan, ghulâ la èmassa'aghi nasè', èsassa'aghi, pas ghulâ ghi' èberri' ana' bân binè. Ghulâ la ta' sanggup ngandung, la èngandungaghi. Huh, bânnè pon penderitaanna. Dhâddhi ghulâ padâ kosa dhâddhi suami siaga. Mohon maaf, kapan-kapan kalau ingin lama, silahkan mengundang kembali. Siap. Arè, ya. Ghi buru son marè promosi. Satèya engko'. Tawaga kiai apa? Arè sè nyandheng Madhurâ tawaga kiai sambayan. Sabâ' di sedu, sadhâ kènè, sambil ma' ngonceng. Saporana, Bib, saporana, Kiai. Saka'dinto mator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.